Yo, Makoti. Are you sure? You still have chance. Ulapha kwagcina uzofakwa endlini, uzokwamkelwa, ufakwa ekhayeni. Abantu balapha ke namhlanje bangabagcina, uzobabona ke, bazawukwaziswa, ubaxelele uba ngobani. Nami ke ndizathatha ngoba awundazi. Namhlanje sokwenza umshado wesintu ke, isengumshado nawo, cha umshado wesintu bawuzofakwa ekhayeni. Namhlanje ke sokunika imvume yokuba nawe uyilungu lekhaya, ungumakoti wakwekhaya, uzohlala kweli khaya ufumane abantwana bakwagcina. Nawe ke ngowagcina, umgcina otyhopho. Umakoti ke bethunana ngumamthembu. Ikhaya ke lingaphaya kugatyana enqadi. Ngeli xesha ke kwakhe abakhwenyana phaa bafika amagatyana ephelele, egcwele ihloqathu. Babuya ke bekhuza bethi besiyithathe kancane sisedolophini, khange bahambe lula ke. So umntwana wakhona ke ubusenzele ubuhlobo ke, ubuhlobo bandile ke ngoku. So ngoku uzawuba umakoti walapha endlini ngokusemthethweni. Wamkelekile, wamkelekile, siyakwamkela ke lusuku lakho olu. Uvile ke makoti mamthembu, umazala wakho ecela ngolokazana wami lobethetha mna ndingumakhulu wakho. So ke ngoku siyakwamkela sisi. Xa unika ke ngolo mvume uyinikwa ngenhliziyo ezimhlophe, wamkelekile kweli khaya lakwaTyhopho ongcangcashe. Siyakwamkela, ubenitshatile noPhakamani umtshato wasingathi ngwasesilungwini. Ngoku kwenziwa lo mtshato wesintu owuqinisayo, ufaka isitampu uba ke ngoku wamkelwe kweli khaya. Izinto zakho eziyimfanelo yakho zenziwe, and zisenziwa ezinye ozibona xa esezinikezwa kuwe. Siyambulela uThixo ngawe, wandise elikhaya. Siyakubulela sisi, kamandi nisebancinci nophaki uThixo wanganganisikelela xa nisakha umzi niqulunqa. uThixo ningamlibali, ningamshiyi ngaphandle. uThixo nakhuliselwa kulo ngabazali. So siyambonga kuThixo ngale mini. Ayibona imvula iyanetha, imvula ngoku kufanele uba siyakikizela singalamaxhegwazana, sirhuqe iilema zethu, ityali zethu phantsi, kuba kaloku sifumana umakoti omtsha. Umakoti ozawuthi gogo nasithi, noba ndiqonda uba ndihluthi umane usithi gogo nasithi, but because basihlala siqelelene. Kodwa ke ndiyavuya, ndiyabulela uba ngoku uzokwandisa eli khaya lamagcina. Enkosi, Thixo andisikelele. My kind, jy ken van my, ons bly in die strand, jy was al by my huis paar keer met pak. So ek is ook jou ma aan die kant van die strand. Jy het al van my medisyne gebring vir arteritis, ek moet drink hier medisyne. So ek gaan ook verlang 'n bietjie respek wat jy gegee het vir my. So en hou daai maniere van jou, my kind moenie langs die pad dat wegraak nie. Okay. Umgamla uMamthembu is now Limise. It means build a home. Yeah. Who built us. Yeah. Okay. Kamala kuthiwa ngulimise. Amandla akhona. Limise is no more Yamkela. I'm also a wife for 11 years now. And what I want to tell you is, I told you our history from my perspective. And I'm fond of my brothers. She's gonna make you also a sister-in-law.
Because if they respect Paki, they must respect you as well. You know, most I don't roll alone. I roll with all my brothers. And Paki introduced you to us, and we welcome you with first hand. Because he said to me, my sister, this is the one. And we take it from there. And I see you are still here. What I want to tell you is love Paki, respect Paki, and the same goes to Paki as well. Because respect is earned, it's not given. And respect is mother. And like my mother also said, you have also a mother there. From that side, there's our grandmother also. And into ndithanda ukulimise igama lasemzini linemini iyathetha lifuna ukulandelwa akuvele nje kuthathwe igama lefashion kuthathwa igama elizawusebenza ethubeni andanoba uzathunelakhe ke because ungumzukulu wokuqala kaTyobo umolokazana umolokazana wokuqala yile nto kuthiwa elikhaya funeka ulimise because bonke abazawufika bazafikela kuwe bafike wena uhleli uzinzile ubaxelele uba izinto zihamba ngohlobo apha noba ngaba kuphaka ngomncinci kodwa bazawulandela bazafikela kuwe so kuthiwa kuzulimise ngandlela zonke. Wathi umfundisi ukuthi ngumfundisi abantwana sokhupha lo muntu obakhona apha futhi emozweni uthi xa kuyela umthakazi umyena ke makabe because thina singomama asimba ootata batheni phapho naye lo mntana avanga ngokuba kwapheli uphaki ngayo naka babekho apha bobabini xa beyalo abantwana uthiye kuthiwa laa nto siyenzayo thina yakwantu yobana sithethe nomtshakazi yedwa irongo funeka behlale phaa uphake ave uba kuthweni emtshakazini wakhe naye ulo mntana ave into ezithethe phaa uphake ngoku ootata bathethe nophaki qha thina sivangana endake yona nto funeka belapho uphake bazothetha bobabini xa nisilwa apha ewe pheza but siyabulela ke kona namhlanje xa kanti ekukhuleni uThixo wanibeka kwade kwalapha wacinga icebo lokuba mawutshate nokuzazi namhlanje ukhethe enye indlela yobana yaphuma letshomi uzawukhetha itshomi enenjongo ebomini funeka ukhethe itshomi enenjongo ezakuthatha iqondo masakhe ikhaya lakaMswi elizawuba lithi Mswi iphume ifane ime ithi Mswi libe nabantwana nkosikazi khona ixesha lokuba abe nosana uthi xa funeka uzalisikelela ngabantwana nipambane mntana mnimazi uba sinomama sinomalume unosekele yena xa ufuna icinga iminyaka eyintombi efika nje ikhona lo mama but usasibambile akasaziile ave kumnandi ngefemeli uyibona yena namhlanje ikubande mntana wanga apho uThixo ebekunika khona angakwandisa naba abantwana bakho oyino aya enkosi phani ngale nto yenziwe utshate mntanam nihlale apha nitshate ubazi omalume unalume unamama endele bona abantwana bakho konisibaba enkosi phani asinawagqobha sithi xa nisikelele sicela nje sikelele amlahli nyani nosakele amlahli omalume hlale nibambene sikelele siqibile ngoku awutshona ilanga sithetha awutshona ilanga sithetha ushobile nozo mama bekathetha lo mntana Eat. Okay, Phaki ke nami mandike ndize amazwi nje njengomama waziwa ndini kunzima ukuthiwa uthetha nomuntu omaziyo ngoba ubuhlala nam kodwa ke ndifuna ukuthi ke nawe uthatha umfazi ungena kwesinye isitele awusengena Phaki ibingokamama ebenqandwa ngumama ngoku uzanqandwa ngunkosikazi ofuneka umphulaphula because ubekwe phambi kwakho from akazokulungisa yebo kakhulu kuthiwa igama lakhe nguLimise
lithi ke ngoku uzomisa ikhaya akazulumisa yedwa ke abantu xa besokha mos bakhaba bobabini ekokheni ke kuzawuba nzima kuke kuphele xa nisokha mos nibuilding ke kuphele nematerial nendlule ke kuthiwe uwe luthe mayibe ngaka nixabane nizawuxabana because xa kokhiwa kuyaxatyana yabona nizawuba khona ungevisisani because ukokha ayonto incinci njengoba kuthiwe limise nje nizawukokha but xa nokha ke ngokubakho i-shortage neyematerial neyantoni endleleni kodwa ke ekugqibeleni niyazi injongo yini uba yintoni i-aim kukufika ekugqibeleni niyofika ekugqibeleni ningafeyili kunzima kumnandi but nizamele uba niyofika ekugqibeleni ningayeki phakathi ugqatso lude inde into yobaleka ofika entanjeni uyanxanwa uyadinwa kodwa into ebaleka uba uyofika ungayeki phakathi so ke nize nibambisane ke xa nisokha ekhaya umfazi ke uhanjwa naye ke phaka uzuhamba uyabaza ukutshata kuthiwe nditshatile into engasukiyo kwenye kuthiwe utshatile uncamathelele so yonke into niyenza kuyo noba uyahamba ngoku uhamba nomfazi kwindawo oya kuyo kwengekho right ke futhi indawo ubona umfazi ezomfanela le nawe sukuya hamba kwindawo okuzosutha kuyo unkosikazi azawufitha naye uba makaye ungamshiyi ngasemva kuba ingxabano iqala apho wasimane ke onishiyana kuzathiwa usingle masakwezi ndawo uhamba kuzo yabona kanti nguwe othi ufuna ukuthatha ngoweza kum wathi mama ndifuna ukuthatha umfazi so yonke into esiyenzayo zingabi lilize uyayazi ke nguwe kuphela ke kumazalana but mhlambe ngawe uzawukwanda iqhame le family ibe ninzi so umazise kumakoti family yakhe xa efunwa kule ndawo kweli cala kukho umsebenzi uyazi uba umakoti uyaya phaa osebenza umakoti wabantu wefamily ngokwekhaya ikhaya lide ndixelele uba khona kulo mama kukhona kungcuka yonke ezi ndawo ziyanjwa ngumakoti naseStellenbosch xa efuna umakoti balapha namhlanje umama abagqibelisanga umbona abanqwenela uba bangagqibelisa ukumbona bafuna uphinde bambone ngexesha elizayo so umphathe kakuhle ke umntana abantu umzise kuthi singamazi wasazisa wathi nanku silindele uba ke ube sendleleni ibe nguwe umphatha kakuhle uba nguwe othe nanku samamkela ke thina la magcina siyabulela ncancashe onogawula ikhula hawu nkosi yam bona bayadla iigusha zamabhulu bathi mayeduluze iplasi siyabulela nkosi yam uthixo usikelele phakeni nawe limise siyabulela mama natsho intombi emhlophe esandla ngevasi bamnyama thina wamswi yabona uzele light yabona mama ewine njalo